levantando la serpiente de bronce, una serpiente. It says, and Moses lifted up the serpent in the wilderness. Mira lo que dice Números 21:7. Look at Numbers 21:7 says. Entonces el pueblo vino a Moisés y dijo. Therefore the people came to Moses and said, hemos pecado por haber hablado contra Jehová. We have sinned for we have spoken against the Lord. Y contra ti. And against you. Ruega a Jehová que quite de nosotros estas serpientes. Pray to the Lord that he take away the serpents from us. Las serpientes en el desierto picaban al pueblo de Israel. The serpents in the wilderness, they bit the people of Israel. Y usted sabe que las picaduras de una serpiente matan a las personas. And you know that the bite of a serpent can kill the people. Pues podamos traer en este tiempo de hoy la serpiente que te pica puede ser el pecado. We can bring that in this time the serpent that can bite you is sin. Y el pecado trae muerte. And sin brings death. El pecado trae consecuencias. Sin brings consequences. El pecado te lleva a la destrucción. Sin takes you to destruction. El pecado te quita la vida. Sin takes away your life. Y dice la palabra del Señor que ruega a Jehová que quite de nosotros esta serpiente. And the word of the Lord says that we pray that the Lord can take away this serpent from us. Y Moisés oró por el pueblo. And Moses prayed for the people. Ahora vemos el amor del padre. Mire lo que le dice el padre a Moisés. And I will look what the love of the father says to Moses. Y Jehová dijo a Moisés. And the Lord said to Moses. Hazte una serpiente ardiente y ponla sobre asta. Make a fiery serpent and set it on a pole. Y cualquiera que fuere mordido y mirare a ella vivirá. And it shall be the one that everyone who is bitten, and when he looks at it, mire shall qué live. Tremendo. Cualquiera que mire esa serpiente. Whoever looks at that serpent que tú levantes, that you rise up. Aunque ya esté muerto, even pero va a vivir. Even though it's dead, it will live. ¿Qué te quiero decir en esta tarde yo? What I want to tell you this afternoon. Que vemos el amor del Padre, cómo Dios manifiesta su amor enviando a su hijo. We see the love of God manifesting His love and sending His Son. Y lo vemos por la Biblia dice en el versículo siguiente de Juan 3:16. The next verse of John 3:16. Que dice porque de tal manera. It says, for God so loved the world. Porque de tal manera amó Dios al mundo. For God so loved the world. Dice la Biblia porque de tal manera amó Dios al mundo. The Bible says for God so loved the world. Hay un porqué. There's a why. De tal. For God so. Manera. For such a way. Amó Dios al mundo. That God loved the world. O sea, Dios no vio. So God saw us. La indiferencia. He didn't see the indifference. Que se ve hoy en el mundo. That he sees now in the world. Hoy en el mundo se ve indiferencia entre las familias, entre las sociedades. In the world now, do you see indifferences between the families and society? Dice porque de tal manera amó Dios al mundo. It says for God so loved the world. Hoy vemos que la gente puede decir, bueno, si Dios nos ama, ¿por qué permite guerras, por qué permite tempestades o pobreza? People can say, oh, why does, if God loves the world so much, why does He allow the storms and the poverty and the wars? Porque si hay gente que dice, bueno, si Dios me ama, there's people that say, if God loves yo me, ya soy salvo. Then I'm saved. No, no, la Biblia dice que nadie se va a salvar por obras. The Bible says that no one will get saved by works. El amor de Dios está ahí. The love of God is there. El amor de Dios siempre va a estar ahí. The love of God will always be there. Porque dice la Biblia, porque de tal manera amó Dios al mundo. Because the Bible says, for God so loved the world. Dios amó al mundo. He loved the world. Y todo el mundo es amado por Dios. And everyone is loved by God. Todo el mundo es amado por Dios. Everyone is loved by God. Pero ahora, ¿qué separa al mundo del amor de Dios? Now, what is for the world to the love el of God? Pecado. Sin. Porque no quieren. Because they don't want to see ese amor que los limpia y les perdona del pecado. They don't want to look for that love that cleans them and forgives them of sin. Dice que ha dado a su hijo unigénito. It says that he gave his only begotten son. Que ha dado a su hijo unigénito para que todo aquel que crea en él. That whosoever believe in him. No se pierda, mas tenga vida eterna. Should not perish, but have eternal life. Porque de tal manera amó Dios al mundo. For God so loved the world. Que ha dado a su hijo unigénito. That he gave his only begotten son. Hay cinco pausas ahí en ese versículo. There's five pauses in that verse. Dice porque de tal manera amó. Número uno. Number amó. One. Number one, he loved. Después quién amó. Then who did he love? Dios. God. Porque el amor, Dios es la fuente, la esencia del amor. Because God is the fountain, the essence of love. El amor Dios lo creó. God created love. Ahora la pregunta es ¿por qué Dios creó al ser humano? The question is why did God create the human being? Dios creó al ser humano para manifestar su amor. God created the human being to manifest his love. Pero también Dios espera que el ser humano ame a Dios. But he also waits for the human being to love God. Es como que yo le doy amor a mi esposa. It's as if I love my wife. Yo espero que también ella me dé también que me ame como yo la amo. I wait for her to also love me how I love her. Entonces Dios amó al mundo. So God loved the world. Diga primero Dios de tal manera amó. Say first God so loved. O sea, Dios no vio tu condición. He didn't see your condition. Dios no ve lo que tú eres o lo que tú eras. He doesn't see what you are or what you Dios were. Te amó desde la eternidad. He loved you since eternity.
Y después dice al mundo. And then it says the world. Al mundo significa a toda raza de esta tierra. To the world it says all race of this earth. A todo color. All colors. A toda lengua. All language. Él no tiene excepción de personas. He doesn't have an exception of people. Que ha dado a su hijo unigénito. That he gave his only begotten son. Tercero dio a su hijo. Third he gave his son. Lo más hermoso, lo más grande que él tenía. The most great and precious that he had. Para que todo aquel que cree, para que todo aquel que en él cree, for whoso all believe in him, no se pierda, shall not perish, mas tenga vida eterna, but have eternal life. Entonces vemos que Dios envía a su hijo, so we see that God sends his son, para manifestar su naturaleza de amor que él es, to manifest the nature of love that he is, porque Dios es amor, because God is love. Y la naturaleza de Dios lo vemos desde el principio de la Biblia. And the nature of God we see from the beginning in the Bible es amar. Is to love. Y hay cuatro características del amor de Dios. And there's four characteristics of the love of God. La primera característica del amor de Dios es que Dios es entregado. The first characteristic, el amor de Dios se entrega. The first characteristics of the love of God is that God gives himself. Y el amor de Dios siempre da. And the love of God always gives. El amor de Dios siempre es entregado. The love of God is always giving. Y el amor de Dios siempre da. And he always gives away. Él siempre está dando amor. He's always giving up his love. No importa si nosotros somos infieles, él siempre permanece fiel porque él te ama. Doesn't matter if we're unfaithful, he's always faithful because he loves you. Número dos. Number two. ¿Qué característica hace el amor de Dios? What characteristic does the love of God? Que uno tiene que dar una extra milla. That one has to give the extra mile. Porque nosotros siempre tenemos que hacer más allá de lo que nosotros pensamos que hasta ahí podemos hacer. Because we always have to go beyond to what we think that we can do. El amor de Dios nos lleva a hacer a nosotros a dar una extra milla. The love of God makes us give the extra mile. Por eso vemos que Dios. And that's why we see that God. Escúcheme bien, bien mira él pagado con una calle de oro porque en el cielo hay calles de oro. He could have paid with cristal. He could have paid with a block of gold because there's gold in heaven. Pero él envió a su hijo, a su único hijo, but dice la Biblia. He sent his only son, says su the Bible. Su único hijo. His only son. Su unigénito, su número uno. The number one, the firstborn. Para que todo aquel que en él cree no se pierda. For whosoever shall believe in him will not mas get lost. Tenga vida eterna. But have eternal life. Después sigue el versículo 17. Then verse 17. Porque no envió Dios a su hijo al mundo para condenar al mundo. For God sent not his son into the world to condemn the world. Jesús no vino a condenar a nadie. Jesus didn't come to condemn anyone. Jesús vino a salvar al mundo. He came to save the world. Vino a salvar al mundo. He came to save the world. Sino para que el mundo sea salvo por él. But that the world is might through him might be saved. ¿Por quién será salvo el mundo? For who will the world be saved? Por Jesucristo. By Jesus Christ. Por Jesucristo. By Jesus Christ. 18. 18. El que en él cree, he that believe in him, he that believes in him is not condemned. Pero el que no cree, ya ha sido condenado. But that he that believes not in him is already condemned. O sea, si tiene su fe en otra persona, en un santo o en una virgen. If you have your faith in someone else, in a saint or a virgin, eso no lo va a salvar. That won't save you. Eso lo va a condenar. That's going to condemn you. El que en él cree, he who believes in him, en el que en él cree, he who believes in him, en otra palabra, el que en él tiene fe, in other words, in who he no has condenado. Faith, you're not condemned. Pero el que no cree, but he who doesn't believe ya ha sido condenado. Has been condemned. O sea, el que no cree en lo que Jesucristo hizo en la cruz del Calvario, the one that doesn't believe in what Jesus did on the cross of Calvary, lo que él manifestó en la cruz del Calvario, what he manifested on the cross, el amor que él manifestó ahí en la cruz del Calvario, the love that he manifested on the cross, no cree en él. They don't believe in him. Porque una de las manifestaciones que usted tiene que ver del amor es en la cruz del Calvario también. One of the manifestations that you have to have is to believe in the cross of Calvary. Porque no ha creído en el nombre del unigénito Hijo de Dios. For you have not believed in the first born Son of God. 19. 19. Y esta es la condenación. And this is the condemnation. Que la luz vino al mundo. That light is coming to the world. Y los hombres amaron más las tinieblas que la luz. And men love darkness rather than light. Porque sus obras eran malas. Because their deeds were evil. Esta es la condenación. This is the condemnation. La luz vino. The light came. La luz está hoy aquí. The light was already here. Y vino al mundo, dice. And it came to the world. Y los hombres amaron más las tinieblas. And the men loved darkness. El ser humano tiene la tendencia de amar siempre las cosas que él ha tenido. The human being has a tendency to love the things that of darkness. Por eso dice, y los hombres amaron más las tinieblas. And it says that's why men loved
darkness. Porque todo aquello que te separa de Cristo, todo aquello que tú menosprecias por amor a Cristo, everything that you that separates you from Christ, everything that you underestimate for the love of Christ, estás amando las tinieblas que a la luz. You're loving more darkness than you are the light. Porque sus obras que eran. Because what were malas. Your works? They were evil. Malas. They were evil deeds. Entonces estamos viendo ahí en esa narración del apóstol Pablo, so we're del apóstol there, Juan. We're seeing there about what the apostle John says. Mire lo que dice Martín Lutero. Look what Martin Luther says. Martín Lutero dijo que Juan 3:16. In John 3:16. Es la es una Biblia completa en miniaturas. It's the complete Bible in miniature. Porque todo lo, el evangelio de Jesús en los cuatro evangelios. Because all of the gospel of Jesus in the four gospels. Se cierra en ese versículo. Closes in that verse. En ese versículo de tal manera porque de tal manera amó Dios al mundo. For God so loved the world. Porque de ahí comienza todo. Because that's where everything starts. Porque la Biblia dice en Juan 1:1 que en el principio era Dios. In the beginning in John. Perdón, en el principio era el verbo. And the word and y el verbo era con Dios. In the beginning of John 1:1 it says in the beginning was the word and the word was God. Por eso es importante entonces que vemos que después todo se encierra en ese versículo. That's why it's important that we see that everything encloses in that verse. Que de tal porque de tal manera amó Dios al mundo. For God so loved the world. Dios nos ve a nosotros. God sees us. No como nos ven las demás personas. Not how the other people see us. No, Dios nos ve a nosotros con amor. God sees us with love que no tiene condición. That has no condition. Es un amor incondicional. It's an unconditional love. El amor incondicional no te pide nada a cambio. The unconditional love doesn't ask for nothing in exchange. El amor de Dios es un amor que fue dado no esperando algo a cambio de ti. The love of God was given not waiting for something from you. Por eso vemos que entonces la palabra de Dios dice en Romanos 5:8. We see that the word of God here in Romans 5:8. Romanos 5:8. Romans 5:8. Número uno, el amor no es un sentimiento. Number one, love is not a feeling. Sino un mandamiento poderoso y una arma poderosa del reino. It's not a powerful weapon of the kingdom. Porque el amor viene de Dios. Because the love comes from God. El amor viene de Dios. The love comes from God. Usted fuera de Dios no ama a nadie. You outside of God, you don't love anybody. Usted fuera de Dios no ama, usted tiene... Usted quiere. Outside of God, you care. Usted tiene sentimientos. You have feelings. Usted puede tener pasión. You can have passion. Pero el verdadero amor viene producto cuando es recibido por medio del Espíritu Santo de but Dios. But the true love comes as a product when it's received from the Holy ese Spirit of God. Ese es el verdadero amor cuando usted lo recibe de parte that's del Espíritu true Santo love de Dios. When you receive it from the Holy Spirit of God. Fuera el amor de Dios, usted no ama. Outside of the love of God, you don't love. Porque el único verdadero amor es cuando usted recibe a Jesucristo y el Espíritu Santo the trae ese amor. The only true love that you have is when you receive it through Jesus Christ and the Holy Spirit. Porque ahí es cuando usted ama hasta sus propios enemigos. Because that's when you even love your own enemies. Fuera del amor de Dios, usted odia a sus enemigos. Outside of the love of God, you hate your enemies. Pero el amor de Dios te dice que tienes que amar a sus enemigos. The love of God tells you you have to love your enemies. Porque usted y yo éramos enemigos de Dios. Because you and I were an enemy of God. Pero Dios por amor dio a su hijo. But God by love gave his son. Y en la vida de su hijo llevó todas nuestras condenaciones, nuestras maldiciones y nuestros pecados. And in the life of his son he took all our curses, our sin. Porque Dios dijo, no hay quien haga lo que puede hacer mi hijo. Because God says there's no one that can do what my son did. No hay quien sea perfecto, puro, santo. There's no one that can be perfect, pure, and holy. Entonces él tuvo que enviar a su hijo. So he had to send his son. Pero también su hijo se despejó de todo. But also his son released himself of everything he had in eternity. Entonces vemos también el amor del padre. So we also see the love of the father. Pero también vemos el amor del hijo. But also the love of the son. Que no le importó padecer por nosotros. He didn't care to perish for us. Por eso Romanos 5:8 dice. That's why Romans 5:8 says. Mas Dios muestra su amor. But God demonstrates his own love. Para con nosotros. Towards us. Mas Dios muestra su amor para con nosotros. God demonstrates his love towards us. En que siendo aún pecadores. In that while we were sinners. Que éramos nosotros. What were we? Pecadores. Sinners. Cristo murió por nosotros. Christ died for us. O sea, a Dios no le importó la condición, el estado o lo que tú hayas hecho. God didn't care the condition, the state of whatever you did. A Dios no le importa si hayas matado, robado, asesinado, lo que hayas hecho. He didn't care if you killed lo que hayas hecho. Whatever you've done. A él lo que él necesita es que tú entiendas que el amor que viene del Padre lo borra y lo cambia todo. What he needs is that what the love of the Father that you receive erases and takes everything away. El amor del Padre lo borra y lo cambia todo. The love of God guards and takes care of everything. Por eso Dios te dio el valor. That's why God gave you value. El que te dio el valor fue Dios. The one who valued you was God. El valor no te lo da un hombre, no te lo da una mujer, no te lo da nadie. A man or a woman or no one can give you your value. El valor te lo dio Dios cuando él dijo, voy a enviarte a ti para que tú des la vida por ellos. God gave it to you, the value, when he said, I'm going to send you so you can give diga your life conmigo, for them. El valor me lo dio el amor de Cristo. Say with me, the value, the love of Christ gave it to me. Por eso es importante. That's why it's important.
Que el amor, el valor te lo dio Dios. That the love was given to you by the value of God. Cuando él estuvo dispuesto a todo lo que sea necesario para tenerte a ti. When he was willing to do whatever was necessary to be with you. Él dio a su hijo. He gave his son. No importando cuánto iba a padecer su hijo. Not mattering how much his son was going to perish. Por amor a ti, por amor a mí. For the love of you and me. Por eso vemos entonces nosotros. And that's why we see. Que la iglesia. That the church. Tiene que entender que Dios la ha llamado en este tiempo. You have to understand that God is calling them in this time. Ese poder, ese amor sobrenatural. To manifest that supernatural love. Ese amor que lo cambia, que lo transforma, que lo edifica todo. That love that changes, transforms and edifies everything. Cuando la gente está fuera del amor de Dios. When people are outside the love of God. Todo lo destruye. They destroy it all. Pero cuando la gente está en el amor de Dios. But when people have the love que of God. Viene por el Espíritu Santo, that comes by the Holy Spirit. Todo lo edifica. Todo lo adorna. They edify everything and decorate everything. Porque el amor, because the love. El amor se mantiene cuidándose. You maintain taking care of it. Es como una semilla que usted siembra en una tierra. It's like a seed that you sow on the earth. Esa semilla usted tiene que mantenerla echándole agua. That seed you have to maintain watering it. Y después que esa semilla se produce el árbol o lo que sea. And then whatever will be produced from it. Usted lo limpia, lo apodea. You clean it. Usted está al cuidado de ese árbol, you're de esa semilla. Taking care of that seed. Así es el amor también. That's how the love is as well. Por eso es importante. That's why it's important. Mucha gente tiene el amor, pero no lo manifiesta y no lo vive. A lot of people have the love, but they don't manifest it or live it. Es como una anécdota que había unos hombres que estaban en una embarcación. It's like there was men when they were gathered. El río Amazonas de Brasil. The river of Brazil. Esa agua es agua dulce. Those waters are sweet. Esa agua dulce viene corriendo. They come running. Y después entra al Océano Pacífico. And then it goes to the Pacific Ocean. Y entra y todavía sigue dulce. And enters and it's still y sweet. Y esa agua se convierte en agua salada más o menos 200 kilómetros adentro del mar. And that water, as it keeps running in 250 kilometers in the sea, becomes dice salt. Dice la anécdota esta que habían unos hombres que estaban en una barca. It says the Bible that there was these en men el río Amazonas. That were in the Amazon River. Y vino una embarcación. And then a ship came. Y ellos estaban rajados los labios, su cara destrozada. And their face was destroyed, their lips chapped. Y le dijeron, ¿qué es lo que necesitan? And they said, what is it that you need? Y ellos dijeron, necesitamos agua. And they said, we need water. Y el capitán del barco le dice, ¿por qué necesitan agua? And the captain of the boat said, why porque do you need no tenemos. Water? Because we don't have y él les dice, ustedes están rodeados de agua dulce. And he says, you're surrounded by sweet water. Es por eso que usted está rodeado del amor de Cristo y usted no lo manifiesta. That you're surrounded by the love of Christ and you don't manifest it. All the bitterness you have can become sweet with the love of Christ. Por eso es importante que usted entienda. That's why it's important that you understand que el amor that the love sobrepasa los límites. Surpasses the limits. Escúchame bien, el amor the love de Dios no se entiende. Of God, you don't understand el amor it. De Dios se nos tiene que revelar por medio del Espíritu Santo. It has to be revealed by way of the Holy Spirit. Por eso que el amor es extiende todo conocimiento. That's why the love extends all knowledge. Se tiene que creer y se tiene que revelar. It has to be believed and revealed. Para manifestar ese amor. To manifest it. Por eso vemos la vida de José. We see in the life of Joseph. José llega a buscar a sus hermanos en el desierto. He goes to find his brothers in the wilderness. Oiga bien, él pregunta, ¿dónde están mis hermanos? He asks and he says, where are my brothers? Sus hermanos no lo aman. His brothers don't love him. Pero él los ama. But he loves them. Y él pregunta, ¿dónde están mis hermanos? And he says, where are my brothers? Y una gente le dice, allá están. And some people say, oh, they're over there. Él va donde la gente que no lo ama. He goes to the people that don't love him. Él los ama. He loves them. Viene y lo meten en una cisterna. They put him in the oven, burn oven, and they para sell him. Para hacerle corta la historia, llega al palacio. To make the story short, he makes it to the palace. Luego viene el hambre ahí en el pueblo de Israel. Then hunger comes to the people of Israel. Sus hermanos llegan a buscar alimento. His brothers come to get food. Él los ve. He sees them. Él se va y se esconde a llorar. He goes and hides to cry. Oiga bien, el amor de él. Now his love los perdona. Forgives them. El amor de él los ama. His love loves no them. No importa cuántas cosas hicieron para que él perdiera el sueño que Dios le había hecho. Doesn't matter how many things they did for him to lose a dream that God gave him. Vemos entonces cómo Dios nos ama a nosotros. We then see how God loves us. No importa tanto cuántas cosas o cuánta indiferencia tenemos hacia él. Not mattering how much indifference we have towards él nos sigue amando. He keeps loving us. Él nos sigue amando. He keeps loving él us. Él te ama no importando cuántas caídas, cuántas metidas de patas tú tengas, él te va a seguir amando. He loves you not mattering how many mistakes you've made. He's él gonna te va a seguir amando. Loving you. He's gonna keep loving porque you. El amor de Dios siempre va a estar ahí esperándote. Because the love of God will always be there waiting por for you. Por eso vemos la Biblia del hijo del pródigo. We see the prodigal son. El hijo pródigo se fue para a disfrutar el deleite de la herencia. He left to enjoy the pleasures of his inheritance. Cuando se le acaba la herencia. When his inheritance is gone.
Él reconoció. He recognized. Y volvió a la casa de su padre. And returned to the house of his father. El amor del padre lo vio de lejos y corrió. The love of his father saw him from far away and ran to him. Porque el amor del padre siempre va a estar esperando a los hijos. Because the love of the father will always be waiting for their children. No importa cuánta indiferencia, cuántos errores tú puedas cometer. Not mattering how many indifference or how many mistakes you could have made. Por eso es que el amor del padre siempre lo llena todo. That's why the love of the father always fills it all. Hay gente que el amor lo llena las pertenencias que tiene. There's people that their love fills el trabajo que tiene. The things that they have. O el hombre que tiene. The job or the man that they have. Que tiene. Or the woman that they pero have. Vine a decirte que ese es un amor que se va a terminar. But I came to tell you that that's a love that will end. El amor de Dios es un amor que va a sobrepasar todo tiempo y todo momento. The love of God is the love that's going to surpass all time and all moments. Por eso es importante. And that's why it's important. Que ese amor tiene que ser visto en nosotros. That love has to be seen in us. Caminar en amor es caminar en obediencia. To walking in love is to walk in obedience. Caminar en amor es caminar en obediencia. Walking in love is walking in obedience. Sabiendo que Dios te ama. Knowing that God loves you. Cometemos errores, claro que sí, como seres humanos. Do we make mistakes? Yes, we do as human beings. Pero Dios nos ama. But God loves us. Lo que Dios espera es que tú vuelvas otra vez a su camino. God is just waiting for you to return back to his walk. Vuelvas otra vez a sus brazos. To come back to his arms. No importa cuánta gente te odia, cuánta gente te menosprecia. Doesn't matter how many people underestimate you or how many people hate you. No importa cuánta gente no te ame. Doesn't matter how many people don't love you. Pero tú sabes que Dios te ama. But you know that God loves y you. Y lo más importante de esto es de lo que Dios me ama. And the most important thing of this is that God loves me. Mire lo que dice Primera de Juan 4, 7 al 21. Look what 1 John 4, 7 through 21 says. Primera de Juan 4, 7 al 21. 1 John 4, 7 through 21. Hay cuatro tipos de la palabra en griego, cuatro tipos de amor en la palabra griega. In the Greek, there's four types of love. Está meanings. El amor eros. There's the amoreros. Es el amor erótico. Is the erotic love. Entre una mujer y un hombre. Between a man and a woman. En un matrimonio. In marriage. Este es el amor filial. This is the faithful love. El amor del padre. The love of the father. A los hijos. To their children. El amor familiar. The familiar love. Está el amor estorge. There is a historic love. Es el amor entre una amistad como David y Jonathan. It's a friendship love like David and Jonathan had. Es un amor estorge, un amor de amistad. A love of relations. Pero está el amor eros, el amor ágape. Then there's love agape. Que es el amor de Dios. That's the love of God. Es el amor agape. It's the love agape. Y ese amor tiene que estar en cada uno de nosotros porque lo da el Espíritu Santo. And that love has to be with each and every one of us because the Holy Spirit gives it to you. Es un amor incondicional. It's an unconditional love. Es un amor desinteresado. It's a love that's interested. Es el amor agape. It's a love that's agape. Por eso vemos en la palabra del Señor. We see in the love of the word of the Father. ¿Cuántos errores cometió Pedro? How many mistakes did Peter make? Pedro cometió errores. Peter made mistakes. Después que se le reveló quién era Jesús. After it was revealed to him who Jesus was. Pedro se mete y le dice Jesús, apártate de mí, Satanás. Peter goes, gets in front of Jesus, and Jesus says, "Separate from me, Satan." Apártate de mí, Satanás. Get away from me, Satan. Luego el amor de Jesús. Then the love of Jesus. Lo recoge y lo lleva para ver la transfiguración a él, a Pedro, a Juan y a Jacob. Picks him up and they go to take him, John, and Peter. Luego vemos como Pedro niega a Jesús tres veces. And then we see how Peter denies Christ three times. Tres veces lo niega. Three times he denies them. Vemos como después cuando Jesús resucita. And then when we see when Jesus resurrects, ellos volvieron otra vez a la pesca. They return back to fishing. Y Jesús va a buscar a Pedro. And Jesus goes to find Peter. Y los halla pescando. And he finds him fishing. Después Jesús trae a Pedro. Then Jesus brings Peter. Y Jesús le pregunta a Pedro. And Jesus asks Peter. Pedro, ¿me amas? Peter, do you love me? Y Pedro le dice, Señor. And Peter says, Lord, tú lo sabes. You know it. Apacienta mis ovejas. Take care of my sheep. Pedro, ¿tú me amas? Peter, do you love me? Tú lo sabes, Señor. You know it, apacienta Lord. Mis ovejas. Take care of sea, my tres sheep. Veces le preguntó el Señor, Pedro, ¿tú me amas? So three times the Lord asked Peter, do you love me? Porque escúchame bien, tres veces Pedro lo negó. Because three times Peter denied him. Esos tres veces que Pedro lo negó. Those three times that Peter denied him. Había perdido su llamado. He lost his calling. Había perdido su identidad. He lost his identity. Había perdido su propósito. And he lost his purpose. Y Dios le vuelve a dar a él otra vez. And God gives to him again. Porque sabía que Pedro había sido llamado para un propósito eterno. Because he knew that Peter was called for an eternal purpose. Porque Pedro lo negó tres veces. Because Peter denied him three times. Pero Dios te sigue amando aunque tú lo sigas negando. But God keeps loving you even though you keep denying him.
Porque muchas veces nosotros negamos a Cristo. Because a lot of times we deny Christ. Cuando nosotros hacemos cosas que Él sabe que nosotros no tenemos que hacer. When we do things that we know that we're not supposed to be cuando doing. Cuando tenemos que hablar la verdad. When we have to speak the truth. Y no lo hablamos, lo estamos negando. And we don't speak it, we're denying Él te Him. Sigue amando. But He keeps loving Él te sigue amando. You. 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 He keeps loving you. Él te sigue amando. He still loves you. Primera de Juan 4:7 al 21. First of John 4:7 through 21. Mire lo que dice la palabra de Dios, Primera de Juan 4:7 al 21. Look what the word of the Lord says. Amados, amémonos unos a otros. Beloved, let us love one another. Porque el amor es de Dios. ¿De dónde es el amor? For love is of God. Es de Dios. The love is of God. Así es que el amor no viene de un hombre. The love doesn't come from a man. No viene de una ciencia. It doesn't come from a science. El amor es de Dios. Love is from God. Todo aquel que ama es nacido de Dios. And everyone who loves is born of God. Todo aquel que tiene el amor de Dios. He who does not have the love of es God. Es nacido de Dios. He who is born of God is love of God. Aquel que ama a sus enemigos es nacido de Dios. He who loves his enemy. Aquel que no aborrece a sus enemigos es nacido de Dios. He who doesn't deny their enemies, they are born of God. Amados, amémonos unos a otros porque el amor es de Dios. But love, let us love one another because the love is of God. Todo aquel que ama es nacido de Dios y conoce a Dios. Everyone who loves is born of God and knows God. Porque el amor te lleva a conocer a Dios, te lleva a experimentar el amor de Dios. Because the love takes you to get to know and experiment God. El que no ama, he who does not love, no ha conocido a Dios. Does not know God. Porque Dios es amor. For God is love. En esto se mostró el amor de Dios. In this, the love of God was manifested. Para con nosotros, diga para conmigo. Toward us, say towards me. En que Dios envió a su hijo unigénito al mundo. God has sent His only begotten Son into the world. Para que vivamos por él. That we might live through Him. O sea, usted vive por el amor de Cristo. So you live by the love of Christ. Por ese amor incondicional. By that unconditional love. En esto consiste el amor. In this is love. En esto consiste el amor. In this is love. En esto consiste el amor. In this is love. No en que nosotros hayamos amado a Dios. Not that we've loved God. No es que yo amo a Dios. Oh, I love God. Pero no obedezco a Dios. But I don't obey Ese God. No es amor. That's not love. Dice la palabra de Dios que Él nos escogió a nosotros. Él nos buscó a nosotros. The Bible, the word of the Lord says that He looked for us. No nosotros buscamos a Dios. We don't look for God. Así que la gente que busca a Dios. People that look for God. Pero no lo ama. But they don't love Him. No sé qué es lo que buscan. I don't know what they're looking for. Porque la Biblia dice. Because the Bible says. En el versículo 10. In verse 10. En esto consiste el amor. And this is love. No en que nosotros hayamos amado a Dios. Not that we loved God. Sino en que Él nos amó a nosotros. But that He loved us. Y envió a su Hijo. And sent His Son. En proposición por nuestros pecados. To be the propitiation for our sins. Por nuestros pecados. For our sins. Amados, beloved, si Dios nos ha amado, if God so loved us, así, we also debemos también nosotros amarnos unos a otros. Ought to love one another. Si Dios nos ha amado así, if God loved us, Dios nos ama con nuestras indiferencias, God loves us with our indifferences, con nuestras imperfecciones, with our imperfections, con nuestras debilidades, with our weaknesses, con nuestras metidas de pata, with our mistakes. Dios nos ama así. God loves us like Ahora, that. Ahora, ¿quién tú eres para no amar a tu hermano con todos esos defectos como tú los tienes también? Now, how are you not to love your brothers with all the mistakes that you have? No, dese la fuerte, que le va a Dios. Yo vine a enseñarle hoy palabra de Dios. I came to teach you the word of God. Porque el amor de Dios, because the love of God, tiene que manifestarse en el cuerpo de Cristo. Has to be manifested in the body of Christ. Porque nada sirve lo que usted haga. It's no good that you usted do anything. Puede dar la vida por alguien. You can give your life for somebody. Para que usted sea un hero. For you to be a hero. Para que digan y hablen de usted. For them to say and Pero speak si of no you. Tiene amor, but if you don't have love, nada sirve. It's no good. Usted puede dar dinero que usted dé. You can give all the money you have. Usted puede dar las palabras que usted dé más hermosas. You can give all the beautiful words that you have. Pero si no tiene amor, but if you don't have love, de nada sirven esas palabras y ese dinero. Those words are no good in that money. Mire lo que sigue narrando la Biblia. Look what the Bible keeps saying. Amados, si Dios nos ha amado así, beloved, if God so loved us, debemos también nosotros amarnos unos a otros. We also ought to love one another. Nadie ha visto jamás a Dios. No one has seen God at any time. Si nos amamos unos a otros, if we love one another,
Dios permanece en nosotros. God abides in us. Y su amor se ha perfeccionado en nosotros. And his love has been perfected in us. O sea, nadie ha visto a Dios. No one has seen God. Pero ¿cómo yo sé que he visto a Dios? But how do I know that I've seen Cuando God? El amor de Dios se manifiesta hacia el prójimo. When the love of God is manifested hacia el hermano. Towards your brother. Porque si amo a Dios. Because if I love God. Y digo no amo a mi hermano. And I say I don't love my brother. Mentiroso es. It's you're lying. Porque no ama a Dios. Because you don't love God. Si usted ama a su prójimo. If you love your brother. Usted ama a Dios. You love God. Dile al vecino si amas a tu prójimo. Tell your neighbor if you love your neighbor. Amas a Dios. You love God. Si amas a tu enemigo, if you love your enemy, amas a Dios. You love God. Nadie ha visto jamás a Dios. No one has ever seen God. Si nos amamos unos a otros, if we love one another, Dios permanece God en nosotros. Abides in us. Dios permanece en nosotros. God abides in us. Y su amor se ha perfeccionado en nosotros. And his love has been perfected in us. En otras palabras, el amor de Dios. In other words, the love of God ha borrado de tu corazón y de tu alma. Erased of your soul and your heart. Todo aquello que te hicieron. All of that which they've done to you. Porque el amor te sana. Because the love heals el amor you. Te limpia. The love cleanses you. El amor te hace ser the un buen cristiano, un buen creyente en la tierra. Makes you be a better believer. Te dicen, te critican. They tell you, they criticize you. Tú amas. You love. Tú sigues amando. You keep loving. Tú sigues dando amor. You keep giving love. Y entonces ese amor ha perfeccionado tu corazón y tu alma. And that love has perfected your heart and your soul. Para que nada de lo que la gente diga te pueda dañar. For that nothing that the people tell you can harm you. Por eso es que cuando el amor de Dios ha tomado tu corazón y tu alma. That's why when the love of God is taken by your soul and nada your heart. Nada puede dañarte a ti. No. Nothing can harm you. Nada puede dañarte a ti. No. Nothing can harm you. Mira lo que sigue narrando la Biblia. Look what the Bible keeps saying. 13. En esto conocemos que permanecemos en él. By this we know that we abide in him. Y en él y él en nosotros. And he in us. En que nos ha dado su espíritu. Because he has given us of his spirit. En esto conocemos que permanecemos en él. By this we know that we abide in him. Y él en nosotros. And he in us. En que nos ha dado de su espíritu. Because he has given us his spirit. 14. Y nosotros hemos visto y testificado que el Padre ha enviado al Hijo. And we have seen and testified that el Salvador del mundo. Has sent the Son, Savior of the world. ¿Cómo usted testifica que el Padre envió al Hijo? How do you testify that the Son has sent the Father sent his Son? Manifestando el amor del Hijo. Manifesting the Son, the love of the Son. El Padre manifestó el amor en su Hijo. The Father manifested his Son in the love in his Son. Usted va a manifestar el amor del Hijo. You're going to manifest the love of the Son en el mundo. In the world. Por eso y nosotros hemos visto y testificado que el Padre ha enviado al Hijo. That's what it says. We have seen and testified that the Father has sent the Son. ¿Quiénes tienen que testificar eso? Who has to testify that? La iglesia, that? Nosotros. The church, us. El Salvador del mundo. The Savior of the world. Entonces usted tiene que testificar el amor de Cristo. So you have to testify the love of Christ. Porque usted testifica el amor del Padre que envió a su Hijo. Because you testify the love of the Father that Ahora sent his Son. Ahora la iglesia testifica el amor de Cristo. Now the church testifies que the love of Christ. Que se despojó de todo lo que él era en el cielo. That he released of everything that he was in heaven. Para venir y padecer por usted y por mí. To come and perish for you usted and for me. Y yo nos tocaba morir en esa cruz. You and I were supposed to die on that cross. Pero él dijo no. But he said no. Yo voy a dar mi vida por ellos. I will give my life for them. A mí nadie me la quita, yo la entrego, yo la doy. No one's going to take it away from me, I give it up. Porque él tenía el poder para ponerla y quitarla. Because he had the power to put it and take it away. El versículo 15. Now verse 15. Todo aquel que confiese que Jesús es el Hijo de Dios. Whoever confesses that Jesus is the Son of God. Todo aquel que confiese que Jesús es el Hijo de Dios. Whoever confesses that Jesus is the Son of God. Dios permanece en él. God abides in him. Y él en Dios. And he in God. Todo aquel que confiese que Jesús es el Hijo de Dios. Whoever confesses that Jesus is the Son of God. Dios permanece en él. God abides in him. Y él en Dios. And he in God. Mucha gente nos está viendo a través de Facebook Live. A lot of people are watching us through Facebook Live. Que no han confesado al Hijo de Dios. That haven't confessed the Son Pero of God. Pero en esta tarde es la oportunidad que Dios te da. But this is the opportunity that God gives Porque you. Mucha gente dice, yo tengo a Dios en mi corazón. Because God says, oh, I have God in my heart. La Biblia dice, todo aquel que confiese que Jesús es el Hijo the de Dios. Bible says that everyone that confesses that Jesus is the Son of God. Todo aquel que confiese que Jesús es el Hijo de Dios. Everyone that confesses that Jesus is the Son of God. Dios permanece en él. God abides in him. Y él en Dios. And he in God. Dios en mí y yo en Dios. God in me and me in Así God. Así que si usted me está escuchando. So if you're listening to me. Y usted nunca ha recibido a Jesús como su Salvador. And you never received Jesus as your Savior. Y usted dice, tengo a Dios en mi corazón. And you say, oh, I have Jesus in my heart. A usted lo han engañado con una filosofía errónea. You've been deceived with a wrong philosophy. Tiene que aceptar a Jesucristo como su Salvador. You have to accept Jesus as your Savior. Para que Dios permanezca en usted. For God to abide in you. Y usted you. En
en Dios. And you in God. Así que esta tarde reciba lo que so el nombre de Jesús. So this afternoon, receive it in the name of si Jesus. Si usted está ahí, if you're there, repita conmigo en el nombre de Jesús. Repeat it with me in the name of Jesus. Hoy, today, reconozco I recognize que Dios envió a su hijo that God sent his son a morir en la cruz del Calvario. To die on the cross of Calvary. Y hoy abro mi corazón. And today I open my heart. Y entrego mi vida a él. And I give him my life. Y hoy, and today, he pasado de muerte a vida. I pass from death y to life. Mi nombre en el libro de la vida. Write my name in the si book of life. Confesión, if you made this confession, hoy Dios sí está en usted. Today God is with you. Y usted está en Dios and en you're el nombre in de God Jesús. In the name of Jesus. Para la gloria de Cristo. For the glory of Christ. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Mire lo que sigue diciendo el versículo 16. Look at verse 16, keep saying. El 16. 16. Y nosotros hemos conocido y creído el amor que Dios tiene para con nosotros. And we have known and believed that the love of God has for us. Y nosotros hemos conocido y creído el amor que Dios tiene para con nosotros. And we have known and believed the love that God has for us. Usted tiene que conocer el amor de Dios. You have to know the love of God. Usted tiene que experimentar día a día y día y minuto el amor de Dios. You have to experiment day by day and every minute the love of God. Dios es amor. God is love. Y el que permanece en amor. And he who perseveres in love. En Dios. Perseveres in God. Y Dios en él. And God in him. Que se le meta estos versículos en el espíritu. Let these verses stay in your cuando spirit. Cuando el diablo quiere traer división en su matrimonio. When the enemy wants to bring division cuando in your marriage. Cuando el diablo quiere traer división en la iglesia. When he wants to bring division in the church. En el cuerpo de in Cristo. The body of Christ. Ahí usted tiene que mencionarle, yo tengo que vivir en amor. You have to mention that I have porque to live si in love. Porque si vivo en amor, Dios no permanece en mí. Because if I don't remain in love, God doesn't remain in me. 17. 17. En esto se ha perfeccionado el amor en nosotros. Love has been perfected among aquí us está, in this. Aquí está, right. En esto se ha perfeccionado el amor en nosotros. Love has been perfected among us para in que this. Tengamos confianza en el día del juicio. That we may be bold, have boldness in the day of judgment. Pues como él es. Because as he is, así somos nosotros en este so mundo. Are we in this world. ¿Cómo es él? How is he? ¿Quién es? ¿Cómo es él? How is he? Jesús, ¿cómo es? Jesus, how es is amor. He? He's love. Es confianza. He's trust. Es cobertura. He's covenant. Es lealtad. He's loyal. Es fidelidad. He's faithful. Es poder. He's powerful. Es autoridad. He's authority. 18. 18. En el amor no hay temor. There is no fear in love. En el amor no hay temor. There is no fear in love. Si usted está en el amando a alguien y está con temor, if you're loving someone and you have fear, usted no ha recibido el perfecto amor. You haven't received the perfect love. En el amor no hay temor. In love there is no fear. Si usted tiene miedo, if you're afraid, el amor de Dios no está en usted. The love of God is not in you. En el amor no hay temor. In love there's no fear. Sino que el perfecto amor echa fuera el temor. If not the perfect love casts quiero out fear. Quiero profetizarle a esas mujeres, a esos hombres que se sienten inseguros. Prophesy those men and women that are insecure. Si te sientes inseguro de lo que tienes. If you feel insecure of what you have. Es porque no hay perfecto amor. It's because there's no perfect love. Usted tiene que sentirse seguro de lo que usted tiene y lo que usted es. You have to feel secure in what you are and what you have. En el amor no hay temor. In love there's no fear. ¿Cuántas mujeres tienen temor? How much women are afraid? El marido anda trabajando y anda con miedo que el marido esté con otra. The man is working and they're afraid that the guy is with si someone else. Si usted tiene el verdadero amor no tienes que tener temor. If you have the true love you shouldn't be afraid. Tranquila. Calm down. Porque el amor entonces trae miedo. Because then love brings fear. El miedo quita el amor, perdón. I'm sorry, the love, fear takes, love takes away all fear. El miedo te quita el temor. Fear takes away all love. En el amor no hay temor, sino que el